Oh, sang bagus cincin de bapa. Mbe telat dateng ngono? Hah? Apa araq ne ampun dateng? Ngaku ngetanang cincin. Cincin apa? Araq mu kulit bale, cincin. Ah, terus? Hah? Ngono beleq, nah, laguq bede bulu-bulu ya. Mangkon ijak ne bulu, nah. Apa, ya kan bulu sapir, nah? Iya, wah. Oh, lokasi apa deh bulu? Araq ya bulu sapir. Oh, laguq ini sang bagus-bagus niko, Bapak. Mau tetapane leq Gunung Pengsong. No, leq apa tetu demu ini? Ni leq elaq begang. Iya, iya. Mbe tebeleq begang no, kok? Apa leq begang no? Ku beketan, Bapak. Apa nak tanah? Nek cincinku. Ah, apa aran matan ini? Lamun ini, Jak Sulaiman ini. Nah, betaoq de, Bapak. Lelu Sulaiman tau ku gosok ini, Bapak. Oh, dengki. Makan ke, bukan jak biasa tuh untuk batu. Oh, iya, aran akik Sulaiman, eh? Iya, wah ini. Pas jomo, lu Sulaiman tuh gosok ini. Ya, miang aku ne batu, nah. Sulaiman. Nah. Bagus ini, Bapak. Murah. Jadi, mereka bayar intep, Kak. Haji piran ibadah? Masang nemu sejuta, saya menangku. Dia nemu mudahan sedikit. Tuh. Aja jadi limang. Tende, Bapak. Ini batu nemu ngembun ini. 500, wah. Lelah ku leq Gunung Rinjani tu ku ngembun batu nine, Bapak. Bang, lelah ku mendaki jamak peng no. Mendaki jamak ku turun gunung, taek gunung, aku ampun nemu batu ni siara sekeji no. Engke lamun mele aji 500, ya, apa duit dah? Aduh, bagus impinku ini, Bapak. Ini. Apa impina? Impinku nunggang jaran. Hah? Laguq jaran, ndeq ngaran nae, nah, dua. Hah? Tentang umbet ini apa? Hah? Sangan aja orang. Alo, ini kurang tuh. Aku kenapa ya, Bapak, mah? Dia kembang hadiah. Ada siapa, Bapak? Mbet ya, batu. Batu. Aho, mbet batu no. Mengis ya. Ulaq doang si teng yang sandal, Bapak. Kenapa tak ada? Hah? Nah. Oh, no. Terima kasih deh, Bapak deh. Mbah, wah aja mau sedikna dirina.